Nigo charaigire Chinsa Isano na Ibere chabono mubaso omwanjo mwegere yabo getaseni Ndizi TV okwarigania atwemanya mangana Amayia asenchera ayo wenge eritari ne Dorcas Kemuma na nigo togochikobwatana nere togochikobwatana Abigail Nyanchama uyo kunyamanya gosoko gona kinga mariogi amo ne chibicha chiawe kira asenchera erengia Abaibori nigo babori we korenda abana babo anene asechinga kechiga cheruse ntambe egochigo chaka na igobono aba anene asabana bamura abo babaire bagotigara maiga ase ekero abana banyoroka bagenderete korendwa abokongu nigo boigo babori wa abaibori bonsi kwenekinga abana babo tibali gochigwesoi ase ebikore ebyobosari aiga ase ense ya Kenya osechinga kechiga bono bare ase omotimokore omotambe konengana n'abanya pigipigi kono gwetera ase umunyakero gobo nigatebire buna abana bamura nigo bagochya besoi ase bikoro obyobosari chingaki bara ase omotimoko omotambe na nene aso wesonane ase oborundi ebwe chipigipigi egento getanchiri nerichiko boigo nigo barire irabuna nigo barachikwana kinga nkobeka bare oborendi obotindi asense meyo yechipigipigi asogotema gotanga abana abake abubara aborokiwa mba basa weswanane ochi asoborundi we chipigipigi egento gikwirna nonya aneme basokano gokoreka ariko baterenga ati school bone ganga jiri gofungu twari kwigwanira n'abayibori aki school naje gofungu kurera abana bayino mba basogotoka se pigipigi ekera bono igamusakero umutuba iga erera abentini mono ase mujerusi etoje baswa ere nene mono abana bange bagweso yasama bano burwe pigipigi bataramanya yanyale batwanya bachiacha ya sipara chetu chairman chichi stage chijosi bingora chabo getutu kabema iso ase ngenjo bone igeruse yega toje baswa igere nene mono aki tiunde mwana ode mwenzi tabasaba so stage onye talent estate na ninyo tali mwana poda onye isabo nyarikana stage yao mwana utokirogwe pigipigi kuna bana bagacha gojerusa oikango mukirike tambukiro aya bono ngoranga tusaini ko mo chairman nguko beka isiko nto mo chairman yoli o materi chiko ngana digenda tase ko south registration ye pigipigi na abarundia tigo mondo gocha stage sasa rule nyarikana yabo mura baita bange bagokomba town ya bali ko burundia ntoko manyanga oyo burunge na burunge kali burunge ene stage mo takora register tigachine report ile kamili ko base kenyorarwete ko basabagambi tuwaterane tokya abarandi akure county Nyamira nigo baborire amenye be county ywe kumwege na nyasaye nabo igogotorika na gotigana ase okwege na abanyanabi nigo baya kwanetaya ase maiga yogo omusibate yomo kusiria obugima bwaye ase nchira ayobo tutukanu imeye kinyoro kyabo bembe ejo igotoka imeye county ya Nyamira nigo bono bari no mwechano asekeri batebuna niga abantu babonete komotigera nyasaye emechando yonsi irubwate aya nigagocha ekero abamenye gosebe kinyore kyo bare no borobonene ase okukagerwa kwoborogi gokorekana na kuirera ogokwa kumosubati oyo bandangeri naba basta togenda roro tosarie mekeyi yebirecha tosaria amangana yechingiti chigocha erinde emekeri nyare gosareka ajuriri ati ntwatagurite binte imono togaita ebintu byarengo ro byarengi byokwirukia mite yarengo ro abantu bari kungainwa tokarusio byose abantu bakaba no bya bwonsi nande ankiende ankijusi ntwagenda igakemera mahate naro to ebintu byarengo byokwirukia bakajibija cyose ntubwate naro togasaria meke yechingiti nebintu byarengo togasamba abantu banyasaye bakanyoro morembe ogosaba gwitungolinga abantu banyasaye banyoro morembe batiga mangana yuko ngainwo konge eliegere bamubwati nyasaye ekianero tebanga na abaire chinguru genda moseri ebireja genda mubweni amarwaire ntuto tatwara sindani nelinga nelioka togokemea seri etari ya Yesu muna Yesu atoete chinguru abantu bagwena twaro abantu bagokorera omonene nyasaye na mangana nde angabuna yo kurutirana chinche gokore byasara byo borimo ngaba metenerera
na chirente kuyerushie gere abantu bakoe chibesa nemete ikyo wasaba chibesa bakechie family etarenge gocha etanyare konyora lakini ntubuna mwanya bantu ntumanyetio morogi muntu ki tware kubaborie kenyoro keringa tigo morembobe mo kageronde mo ruana mo itana handiri ngana rio mweri onye mwasinyirwo gotinde kamaremu rangarie kanisa to chagu to mo boina to mutinde kamaremu inu bari mo bate nango kumure ganda mutige Omorai wense Dr. William Ruto ritukoria ni garaire omojega bogo chengira rituko ria machoni ryumanyikainde buna KDF Day ase ensemo yembakasi Garrison yo gotoka ime yomochi o Nairobi amo na bari bekirana asomo ojegoyo ngamo no muwaziri o defense yo manyikainde buna Adani Duale egati ya barai abande ni goboigo ekirenge kenene kyo gochengira ritukerio kere oko moyo amachoni onsi ase egasi yabo Amayia bagendete gokora. Chinga kiomo yego yuagendrete omonene bwenseme ya KDF General Minyikai nigatebire buna ekirenge kenene ase aba amachoni onsi no kwenekinga ngutinga bari oborendi asense ya Kenya amo ne Chinsa chonsi chinyetana ine asense ngema. But a lot of positives, and mostly is the peace in Somalia, because peace in Somalia means peace in Kenya and peace in the Horn of Africa. So the quiet pacification of different areas in Somalia, in areas of with the mandate of KDF, first of all, in that for one force, the mandate of KDF, as I had said earlier, is the protection and defense of the territorial integrity. And so in having one force, our mission is one also, and the synergy of the three services delivers the mandate for the Republic of Kenya. In the national, for enhancing national security internally. Komiti ya bene ase bunge ye Senate yotenete okoringori kwa bantu wetani chimi inye aseri nani ria shakahora nigo bono ya monyorire goseri ya mwakire fine ye chishiringi chimi chiribu chimi Isano aseri omo pathologist government pathologist Johnson Oduor aseri mocho rio goteikirana ase ensemo ye bunge yo yabangire abugoro Oduor ni gateikirete ase gikarekyo kyabonete gokoreka abugoro asebono ba muganirie agoikororo ritukoria Jumaine kurende ni go barure okoseni go batebire buna arachi kobe kubyara n'abanyanyimbo na goikigwa ase ekegam gosase bungeyo ritukoria Jumaine eiki egocha. He pays 500,000 shillings
we are also, in exercise of the law, the powers given, asking that he will be arrested and be brought before the committee on the 10 a.m. in the morning, Tuesday next week. Are giving a warning to the officer in charge of the prison, Mr. Eric Ochieng, SSP, that should he obstruct the service of the summons on Mr. Mackenzie as directed by this committee, it is not the Director General of the prisons who will be committing an offense. Endwari ya kipindupindu niko yaonekanirie wateka ase kambi ya bakimbizi ya Dadaab iwe gotoka ase county ya Garissa ase bono abantu bari bateneta obachenu ase kyombe kya World Health Organization baikire ase nsemeyo na kubwata kwa bakonyi anene ase abukorwegwa kwa mariogo erikwene kinga endwari yu ngotangwire ase okwambukirana na oche ase abantu bande naboigo nigo barachi kwene kinga emeroberi bekerwe kiranu erikwane kinga abantu mbali gochi konyora chindwari chinde chonsi chingaki embure nyinge yetoigo yo manyikaine bunel nino gochaka gotu aiga Kenya ase omotienyo yiga gosase eganyereire gochaka gotu taikende yonsi omotienyo yiga nabo igoni go barurege kuro gochasa abantu bonsi kwene kinga ngwetanga bale ase eyo bachenu eringa mbanyara konyora amarwire chingaki chembureye. County also has just got an outbreak, the second wave of cholera outbreak at the Hagadera camp. So this and assorted medical equipment that we have received, drugs and cholera bed that we have received from WHO will go a long way in assisting to avert some of the shortfalls that we may have. So we want to be positioned to various health facilities, to various sub-county, in order to ensure that we have adequate supply to respond in the event of any outbreak. WHO, World Health Organization, has been supporting the northern region and the ASAL counties and even other parts of the country for capacity enhancement of all the health workers countrywide, and even particularly that WHO has a regional office based in Garissa to support Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, for these counties in order to issue on emergency preparedness. And currently that we have already received the supplies, commodities for emergency preparedness. And one other thing is that we're able to do that WHO is fully prepared on the current El Nino emergency which is coming. We're able now to train national TOT trainings, which is supposed to happen next week, and also training the county teams in order now to be able to inform the communities on how to protect themselves in the effects of El Nino. And the WHO is really supporting the counties which are in the northern region so that Omwancho murigeri abugita sene Ndizi TV gaigana ngo ikira mwedi obwamangana maya asenchera ayobenge kurende gendera kurigeria igita sene Ndizi TV edi obwemanye amange naboigo abweseme amange ase emeroberio ekobwatia nabo boigo gotobwatia asenchera yo mutandao asensemo ya Facebook gotonyara buna Ndizi TV News Digital na asensemo ya YouTube gotonyara buna Ndizi TV News twara oburigeria obuya asegita sene Ndizi TV nabo bwansu bomugosi edi Dorcas Kemuma no yone kinga chibi chamo na mariogi agwikira senchera yo wikiranu nere Abigail Nyanchama.